Ne znam te više. I don't know you anymore. Can't recall. I might be losing Cimer, you. koji spava sa mnom ponekad. Sometimes we sit side by side, and I just look at you and me through different Kao da faces. govorimo različitim jezicima. I'm not even there. Vaš ruski nastoljko mjaki. Tvoj potpis na My ćirilici English is tako so nežan tongue-tied. pored mojih štampanih slova. We meet in this room like two strangers in a hostel, day by day more distant. Kad bih umela da govorim... I want to say so many things, but I stay. Govorila bih. Wordless, frightened, lost in translation. Sa prigušenim kricima, progutanim i zaglavljenim. Sa mrtvim pticama, hladnim prstima i tugom koja preplavljuje. Никогда никому ничто не говори. Идет дождь.